Kaya po sa lahat, ito na po. Guys and girls, first game. Sa hapong ito, oh, mga gwapitong, mga basketballista. Pak, pasa. Pak. Pasa pa rin. Tapos, dribble. Pasa, ay. Pasa, dunk, pak, wala pa rin. Oh, bola sa kabila. Dribble para di ma-walking. Oh. Pasa. Dribble bago i-dunk. Pasa. Pak. Sa kabila. Pasa. Dribble bago i-dunk. Wala pa rin. Pasa gyud, pasa. Dribble. Pasa, pak. Nakasiap na. Bola sa kabila. Bola sa kabila. Oh, pak, pasa. I-upload lang sa YouTube. Oo. Sa YouTube. Okay na ba? Oo, pak. Oh, nakasiyot na talaga. Oh. Bola na sa kabila. Dribble. Pasa. Dribble. Para di ba dribble. Oh. Dribble bago i-dunk. Pak. Oh. Sure ball talaga. Oh. Shoot na. Oh. Di ko alam kung anong score na to. Baka pareho na sila. Pak! Wala pa rin. Oh. Dunk. Pasa. Pak. Pasa.